Pirchì tuttu st'amuri? S'avissi pruvatu cchiù picca sensi pi idda, n'avissi mpastatu accussì a funnu lu me corpu nta chiddu so, attravirsatu dd'ustinata ciacca ca mi purtau drittu a lu so cori. M'addumannu pirchì tuttu st'amuri, puru vulennu, arreri non pozzu cchiù turnari, né arriparari a la me scelta e amarila cchiù picca. Non pozzu cchiù mancu dari sullevu a ddu disìu ca iu haiu di idda, né custrinciri lu me sangu a non addivintari spina ca struppìa li vini quannu idda non c'è. Pirchì tuttu st'amuri? Pirchì non pozzu sdillavari stu sintimentu rinnennulu affilimmatu, disubbidennu a la dilizia di li so carizzi? Mi sentu comu a 'n pupu di pezza. Vulissi suttrarri piaciri e puru prufunni suspiri a l'arcova e, quannu stritti a lu coitu, ammustrarimi 'n garzuni spratticu. Ma nenti, non c'è nudda cosa ca iu pozzu fari. Pirchì dunca tuttu st'amuri?